Baitu juo berkembang. Berkembang juo setelahnyo batambah gadang, batambah. Mako dibuek lo lah, ado lo pola catatan berikutnya untuk dapek mengembangkan pendidikan generasi itu. Namonyo itiak pulang patang. Umpamo berikutnya, ado itiak pulang patang. Polanyo macam itu. Polanyo Iko itiak pulang patang. Baa kok itiak pulang patang jadi simbol? Banyak yang pulang patang. Barabah ado pulang patang, buruang pulang patang nyo, ayam kambiang pulang patang nyo, tapi baa dek itiak? Jadi, mambuek contoh, kalau ndak ka nan elok, ndak usah dibuek contoh. Itu prinsip dalam pendidikan macam itu. Baa contohnyo, itiak pulang patang. Kok itiak pulang patang tu, inyo bajalan di ateh pamatang tu. Di sawah atau di mano pun bajalan. Tatap bajalan bakomando. Dak samo bakaja dulu doh. Tatap ado kapalo rombongannyo. Nah, itu sifatnyo itiak tu. Kalau lah bajalan, nyo ndak ado saikua itiak pun yang ingin akan mandahului komandonyo tu. Tidak. Babeda kan pelaksanaan keseharian kehidupan manusia. Kok dapek nan dulu ditungkai, nan sairiang dihenda jo dek awak, disikut jo dek awak kiri kanan. Tapi itiak ndak. Nyo tatap pacayo ka urang yang dahulu ko, nyo iriang taruih. Patuah namonyo nak. Patuah ka pamimpin. Di awak ka pamimpin ko nan ndak patuah. Apo ko lah terjemahnyo nanti. Disuruah barisan muko ndak lo namuah. Tapi disuruah di balakang nyo manyimpang. Tapi tibo di itiak ndak. Hanyo bak itiak pulang patang kecek urang tu. Sabondong ilia satampuang mudiak. Ndak ado samo doh. Nyo ndak manyimpang. Ado istilah nan dipakai. Karano ingin bersatu tu nyo, nyo ndak saling mandahului. Jadi, bak itiak pulang patang tu, artinyo, nyo sabondong ilia satampuah mudiak. Kama nyo pai basamo. Itu pangartiannyo. Jadi, kama pai basamo. Sampai-sampai malah jatuah tu ka tabiang. Tabaco tu urang. Bak itiak jatuah ka tabiang. Nyo jatuah ciek, nyo turuik dek kawannyo. Ndak nyo padia. Ah, beko lah basamo, baru dicaliak di ma jalan kalua. Dapek dek kawan ka jalan kaluanyo ciek, nyo kalua di situ samo-samo. Ndak mancari untuang sorang-sorang. Ah, itu yang itiak pulang patang tu. Jadi, urang ingek, tibo dimakan gulai itiak, yo lamak. Gulai itiak jo lado ijau kecek urang. Tapi nilai itiak tu ndak awak pahami. Apo yang takanduang dengan nilai-nilai filosofinyo, makna dari itiak tu sandiri? Awak kalau lah lupo, nan takana dek itiak tu cuma lamak gulainyo. Ndak itu sajo iduik tu. Ah, itu yang dipadomani dalam hidup. Jadi, setiap motif di Minangkabau tu, motif ornamen tu, punyo nilai-nilai, nilai-nilai dasar yang harus diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Mulai dari merancang, dari merancang pendidikan, melalui pendidikan, kekuatan-kekuatan dasar yang harus dibekali, sampai pada hal-hal perkembangan kehidupan keseharian, sampai kepada tingkah laku, sampai kepada maambiak keputusan. Sampai kepada maambiak keputusan. Baa keputusan yang harus ambiak. Sampai menentukan posisi sia awak. Agar ndak tajadi awak salah kakok, salah awai. Makonyo, kalau awak tajadi salah sesuatu tu tanpa perhitungan, utang tibo. Salah cotok malantiangan, salah awai maampehan. sio-sio utang tumbuah. Malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Itu paretongan tadi tu. Sagalo sasuatu dengan parhitungan yang matang. Kok ka gawa juo lai, itu ndak masalah. Itulah di luar kemampuan manusia berpikir. Yang sebuah ikhtiar, usahakan memperhitungkan sesuatu. Nah, kita lanjutkan kembangan dari siko. Ado namonyo motif tupai managun.